Manipur imagi fibanungda koina yenglakpada Manipurgi chingsing amasung tampaki mafamsingda mahusagi phajabana pik thanna leiriba ima Manipurni. Matam amada lamkoibasingi khwaidagi pamnaba lamdam ama thirakpada lamkoibasingi mapta Manipur haina chongthorakpa yana leiri. Imphal-gi 0 kilometer Kangla nongchupthong maktadagi arapa onbada shupnagi kilometers 13 khaktang lapna leiriba Red and Club and Resort na mahusagi fazaduna leiramba mafamsingda khutsemgi machu hapchinduna amukka hena ningthijahaladuna mapan lamdagi lakpa amasung iramdam asigi lamkoibasingi pukning chingsilli. Red and Club and Resort chatnabagi lambi takjarabada miyamnasu ikhang khangnaraba koirengai yaurabada koirengai laikin thabi lambi da chatlaba matung nongpuk maikai romda mongjam tana chatkhriba lambi da changlaba matung maiva khul thengnarabada Red and Club and Resort leire haibaya yamna khudong chahaliba mana lambi gi khainafam khuding makta Red and Club and Resort ki lambi takpa athetpa khangan wai thaba singna lambi nakal da yungduna thamme khudong chaba mayam amana pik thanna leiriba Red and Club and Resort ki anuba hapsin khiba event venue na amukke hena khudong chaba masu hapsin le Sahar gi nil khongba amasung cheliba gari singi makholdagi nathaiduna ngaihaktang oirabasu fothafam pibiriba Red and Club and Resort na hojingmaksu miyam gidamakta hangdoktuna sanaba senphamna changbagi mamal oina lawriba yengba yaba mafam ama oire Manungda leiriba iroi pham pukri asidasu mi amana pung ama iroi duna sanabada lupa chani gi iroi mal piraga sanaba yari mafam asimak lanai oina semkat sagat tawba maramna khudong chaba mayam ama phanglabasu mioi amana hekta chattuna leiruba yengluba sanarubada apikpa senpham amadi adumak changli Angang singi sanafam piktakna ningthijana semliba laikolda ngaihak pothafam oina semliba phampham singda ngaihak phambada wakhal pukning ingtha hanba oyale